mängivad ja häbi siis Rakverele ei tee, nii et vaatame, Tammeka tulemas rünnakule ja hästi ja siit tuleb 1-0 ja Marko Meerits selles olukorras ei liiguta. Ja Kaspar Baur, mees, kes siis Tartuseks andmiseks nende konkurent Narva Trans mängimas siis mitte tänavaid hommaga. Vaatame nüüd lõpuni selle Tarvo võimaluse väga hästi. Karl Juhan Pehter selle palli püüab värava joonelt. Nii et ei saa öelda, et see mäng kuidagi igav oleks või et ei saaks kurta pealelöökide ja võimaluste vähesus üle. Tammekalt nüüd püstselt ette, tiirikud siin takistatakse ja Romer Darajev vilistab, annab karistuslöögi ja mis värvi on siit kaart, tundub, et kollane, ei, siiski punane ja tegemist siis selge värava võimaluse takistamisega. Tiirik saadab selle palli ja seekord mööda, kuigi peab ütlema, et Meerits taaskord seda palli saatis pilguga. Olukorras annab Romer Darajev edu ja kas saavad siit tartlased võimaluse. Hästi minnakse kasti, peaga löök, Marko Meerits suudab selle tõrjuda. Meil on suvised täiendused ehk toonud midagi lisa, aga endiselt on skoorid sellised. Siit tuleb 2-0. Nurga löögist lahendab Tammekasel ära, kui mängitud on. Ja vaatame seda korduses. Eest postist suunatakse see Rait Lälli poolt edasi. Berg 21, Mario Koukanen, 5 Aleksander Sepp, 22 Jones Lash, 47 Johan Joograf Siim ja 16 Anus Kaasik. Siin nüüd Tartastel suurepärane võimalus ja 3-0 on selles olukorras sündinud. 48 minut ja taas kaugelt. Nurgalöök mängitakse lahti ja pall tuleb trafikasti joonele Paurile, kes siis põrutab palli ristnurka, nii et nüüd Pajule. Paju leiab Milleri. Miller ühe puutega edasi tiirikule ja suurepärane värav Tartu Tammekalt. Väga ilus sõõdumäng, väga ladus koostöö ja 4-0 on 54. minutil läinud Tartuselt seda kohtumist juhtima. Meeleolukas jalgpall. Paju annab paremalt äärelt hea läbisöödu Martin Millerile. Miller kohe ühe puutega edasi tiirikule ja tiirik lükkab selle 6-7 meetrilt väravasse. Suluseisu selles olukorras ei ole, kuigi Marko Meerits. On ruumi ja kas jõuab sinna pall? Ei jõua, sellepärast et vahel on Kaspar Baur ja Kaspar Bauril taas löögi koht kaugelt ja siit saab rikošeti ja siit tuleb 5-0. Kaspar Baur lööb oma hat-triki 65. minutil. Kauglöökide meister täna. Kaspar Baur on. Kaspar Baur, vaatame seda korduses ja jäätakse talle ruumi. Rakvere kaitsed siis viimasel hetkel lähevad peale, aga lähevad täpselt nii palju peale, et sealt saapasakule äärel on Martin Miller ja sinna Grauberg seda palli tahab ka sokutada, aga natukene jääb ehk ootama. 2 minutit on nüüd täis ja õige pea ilmselt Roomer Tajaga vilistab. Viimane võimalus, Randin Rande, pall läheb küll nurgalöögiks, aga siit seda nurgalööki ei mängita, sellepärast et lisaminutid on täis. 5-0 võidab selle kohtumise Tartu Tammeka, kirjutab tabelisse 3 punkti. Kaspar Bauri hat-trick, Silver Grauberg, Kristjan Tiirik.